Line just a flag chu hoiya koi tai mo. Hiche chu ahi thei le. Program ho chi sunga hi kon hon hol doh lang. Nungah mi ni hung le kin phante o, nungah mi ni. Chulanga play ma ni hung kipe doh lang gangchal in langa hin. Chini ho hen lang. Thei kihoi la hung la uvin lang, langa program pat kah hin. Chua hon na suto diu hin tin. Chuting le glass theng li langa tabang na hung choi u. Tua hi program hi pat diu hitan. Mipi te ho ana kiphong jo kha hi jong le, tua hi khat in phong jo kati. Program che diu dan hi ahile, tunin ko ahi, pha jong hung sao tan, program hi achom nam nam a hung che diu hin tin. Program hin phong jo kati. Akhatvei channa, amasapen Songpijang Village, Khopi Golnop, kum 2019, tarik 13 January, kum 2019. Tua program a hung min chom masapen ding hi ahile. Vachoi Deacon pan maicham thilsoh na hin nei in tin. Chuteng le lepna thusei hi ahile, Pu Kaineo, aman lepna thu hin seipeh in tin. Aman lepna thu hin sei chai. Pa Pathen thangvahna jong kahin pe kit in, khomi ten tukum kum 2019 khopi golnop amasapen igolna chan geiuva, ilunggel ingaito ho, gel bang tah a, ngaito bang tah a lolhinna ineina chung uva jong, tuni a mipi te ho ahin, lamkai ho ahin, chuteng le tuchung eiho khosunga dinga khopi golnop guest of honor ahin, aloi teni ahin jong. Smile. Ingaichat nau chunga. Come on, smile. Kipah tah a amani jong aphat mun lhon hoisel a, kipah tah a eilopi jeh un jong, amani chunga jong kipa thu nau sunga ni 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 thum cha hijongle Pathen in damna eipeuvin tin, pate ho kipa um kasa lheh jengin, pate ho hitabang tah a kichepna golseh a hung kihou ho jouse chunga jong kipa thu kaga seijin, tukum apatna ahin, khovei khabang khangbei jongle hitabang khopi golnop pa hi iche jom theina ding mun jong Pathen in ikhopi jong phatthei eiboh uvin tin, eiho jong Pathen in damna eipeuvin tin, tu apatna ahi toh kilhona ikipanau suhcham kim theina ding le lolhinna Pathen henga ken jong maicham kahin sem nomin, Pathen in phatthei eiboh soh kei hen lang damnan, phat ho ichai mauvin Pathen in damna in eipui tauhen ti chu achom lam tah a kipa thu cheng khat cheng ni kahin sei toh kilhona maicham kahin sem hitante, kakipah e, chan chu hisah tau hite. Ima konin nei tan. Tua hi ahile maicham. Nabolna toh chan chu Pakai a pedoh jeng uvin. Chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi ati, Pathen thangvah in hen lang. Maicham hung kikoi ho ahin, chuteng le iphat ho, Pathen khut a thandohna taona hin nei inge. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neichan uvin. Nangma kahin thangvah uvin ahi. Lungset them Pathen, nangman hiche program sunga boina umlouva, chuteng le ahung kichem ding ho hin mipite kahiuvin, kabonchauvin, nalungsetna lhagao a neiumpi cheh diuvin nakoma kahung tauvin ahi. Kakipanau jal in program ho lolhin theina dinga maicham a khut ahung kilhangin, hiche ho jouse jong nangman phatthei naboh a, hiche maicham hin nahin geldoh a, nakhut nahin lhang pumin, kaphat ho jona kanei kahseuva, napanpina ngaichan thangvah pumin, ka Pakai Jesu Christa minin nakoma katauvin ahi. Amen. Minute la hup teitei ding. Tua hi amaho lim che khat vei ni hung kilah sung uva hi program hi themcha khat ga khel ing kati. Tua hi intermediate ho choreography amaho phat diu ti, amahon hung kigol to untin, amahon lam ahin tho diu.